Nyob zoo, ntawm no yog Hmoob Kaus Lim rov qab tuaj lawm. Vam thiab cia siab nej sawv daws puav leej noj qab nyob zoo. Sab seem lus no kuv yuav hais mus rau Muas Tub Sab lawv cov ntsej muag wannabe na. Muas Tub Sab, koj tsis txaj txaj muag li los koj qw txog thaum twg koj mam tso tseg yog? Koj yim hais ntau npaum li cas ntiaj teb yim paub tias koj ruam ntau npaum li ntawd na yog? Kuv ib txwm yeej hais rau koj tus ntsej muag dev ntsej muag ruam ntawm koj na, yog yus ruam ruam yus nyob twj ywm luag tseem xav tias yus ntse, yog koj tham tsawg luag tseem xav tias koj ruam tsawg. Koj yim tham ntau npaum li cas luag yim paub tias koj ruam ntau npaum li ntawd na, ntsej muag dev ruam, ntsej muag dev xob txhiaj, ntsej muag wannabe, ntsej muag tub sab, ntsej muag plhu dev, koj tsis txaj txaj muag tiag tiag li ntag. Thov txim ntau ntawm ib tsoom kwv tij neej tsa thoob plaws lub qab ntuj khwb no na, tej zaum nej yuav hnov kuv hais lus phem lus tsis zoo tab sis mas nws ntsej muag dev ntawd nws deserve it, nws tsim nyog tau txais cov lus phem ntawm kuv na. Nws yog tus yuav los sawv cev ntawm nais phoo Vaj Pov, nws yuav los tham lus teb lus chaw kom sawv daws tsum mloog nws. Nws yog tus hais li no lauj. Ib tug neeg coj puas coj li tus ntsej muag dev ruam no na, kuv nug nej na. Plaub ntug yus yuav tsum tsis pub kom muaj hov, loj ua kom me me kom ploj. Yuav tsum hlub kom tau tus pluag tus txom nyem. Yus tus ntse yuav tsum saib taus tus ruam, yus yog tus muaj yuav tsum hlub tus pluag. Yus thiaj yog ib tug coj tau ntawm tsev neeg Hmoob hov, ntsej muag dev. Koj tus ntsej muag dev no koj phem tshaj plaws li na. Ua ntej tshaj plaws kuv los piav txog kuv me me tso. Tej no tej qub lus xwb nej ib co tuaj tsheb tsheb nej tsis tau hnov txog. Tus Muas Tub Sab no na, lawv qheb tau ib lub conference hais txog lag luam. Kuv mus nrog lawv tham kuv tias, o, cov lag luam ntawm nej kuv yeej khaws los thiab mas. Tus ntshav pim cia los cem kuv ne, cem kuv tias kom kuv txhob dag, cov neeg xob txhiaj ces neeg zoo li kuv tsis muaj dab tsi, kuv mas yog noob tsoob dev xwb dag dhau. Nws hais no rau kuv na. Kuv hais kom tus Muas Tub Sab ntawd los mus hais kom tus ntshav pim ntawd los thov txim ntawm kuv ces peb tso tseg mus. Tus Muas Tub Sab ntawd hais tias freedom of speech. Tus ntshav pim tawm los hais li cas rau kuv thiab? Nws tawm los hais tias tus Mas Nkos nws yuav kho dab tsi na, hlau dawb thiab tooj liab kho xwb tiag, tus Mas Nkos ntawd na nrig ncaws taw xwb na. Kuv hais rau Muas tias ok, nej yuav kho los tsis kho, kuv muab lub sij hawm rau nej 4 as thiv. Muas tseem tias kom kuv txhob tuaj twv Muas thiab no lauj. Yog kuv tsis txaus siab kom Muas nram tus xam xwb, tus hnov lub tsho dub dub xwb, twv kuv na. Yus yog ib tug coj na, yus yog ib tug neeg paub tab, yus yog ib tug neeg yuav los coj Hmoob na. Vim li cas yus tsawg tswv yim ua luaj li? Tus yuav los coj Hmoob lub tswv yim yuav tsum loj, siab yuav tsum loj, yus yuav tsum ntse, yus thiaj los coj tau tsev neeg Hmoob hov. Tus Muas Tub Sab na, tswv yim tsawg tsis tsawg na, txawm yog hais tias tus ntshav pim no tsis los thov txim kuv, yog tus Muas Tub Sab no ntse txaus, nws tsim nyog los tias Mas Nkos txhob tu siab, kuv yog tus coj nyob hauv lub xov tooj cua no, tab sis lawv ho hais lo lus siab lo lus qis rau koj los txhob tu siab. Yog kuv hais koj thiaj tu siab, ua cas nws tsis paub hais ib lo lus rau kuv, nws tseem twv kuv mus ntawm tus xam thiab na. Lawv cem kuv noob tsoob dev ua lwj ua liam, cem kuv cov xwb xaim, cem kuv niam kuv txiv kuv pog kuv yawg, kuv neej kuv tsav kuv kwv kuv tij. Kuv twb tsis tau cem lawv, kuv hais tias tso tseg na. Rov qab los mus hais rau ua ntej ntawd na. Thaum lawv cem kuv ntawd kuv hais rau tus nkias tsoob ntawd na, tus nkias tswb nkias tsoob ntawd na, hais tias kom hais Muas na yom. Ces nws hais Muas tsis tau ces nws tias nyob ntawm Muas wb xwb, nws tsis ciaj khoob wb lawm, nyias loj loj nyias. Ces thaum kuv muab lub sij hawm rau Muas lawv los mus thov txim rau kuv los yog los hais ib lo lus rau kuv kom kuv zoo siab, lawv tsis nyoo hais, ces kuv thiaj rau ntua rau Muas lawv tsev neeg tiag. Ces tus nkias tsoob no ces los xab haib pais xim los cem kuv tsev neeg ua lwj ua liam. Cia li los dag tias kuv mas nyob tim teb chaws Nplog xyoo 1995, kuv muab kuv ib tug txiv ntxawm tus ntxhais mos txiag. Dag tsis dag, xyoo 1980 kuv twb nyob teb chaws Amelikas no na. Es nws tias xyoo 1995 kuv tseem nyob tid, muab kuv ib tug muam tid mos txiag. Ib tug neeg loj, ib tug neeg laus, ib tug neeg nws tias nws yog pab thas no na, tus nkias tsoob no na. Es nws coj li ntawd los? Hais lus dev li ntawd los? Es tus Muas Tub Sab yuav los thev nais phoo Vaj Pov qhov chaw es coj zoo li ntawd los? Tam sim no yus twb tsis muaj xib, tsis tau muaj leej twg qhuas yus, tsa yus los ua nom ua tswv. Yus twb caij tsuj neeg na, yog hnub twg yus coj ib lub xab los yog yus coj phom ntawm yus na, ces kawg yus tua neeg xwb. Tus ntsej muag Muas Tub Sab, koj tus dev tsis tsim txiaj na koj. Koj ua plaub ua ntug tu zus rau txhua leej txhua tus. Qhov koj loj tshaj plaws ces yog koj ua rau Nom Xyooj Vaj na. Luag nyob luag na, nqaij dawb xeeb kas li tiag, koj tus dev na koj na. Nws tus kwv tuaj nrog Nom Pov tawm tsam koj, koj cia li mus hais kom nws los mus cheem nws tus kwv. Nws tias Nyias loj loj nyias lub teb chaws no hais tsis tau koj los koj tso tseg nws ces nws tso tseg ces tag xwb. Cia li tuaj qaug koj ne yog. Es niaj hnub no koj los cem pim cem qau los ib tug neeg yuav los coj teb coj chaw na yog. Kuv nug koj na yog. Piv koj rau kuv na, koj nyob puag hauv kuv qab xib taws xwb koj puas paub na? Lwb muaj nyiaj kuv muaj tshaj koj, ntse kuv ntse tshaj koj lawm deb na koj puas paub? Niaj hnub no koj niaj hnub ua xa xwb ne, koj muaj dab tsi mas? Qhia kuv saib. Niaj hnub mus ua zog ua xa xwb ne yog. Koj twb khav tias koj yuav foob kuv no ne, ua cas tsis foob kom tom thawj mas yog? Koj tsis tas mus kov leej twg li na Hmoob na yog, koj los kov kuv xwb na, yog koj yeej kuv ces koj yeej Hmoob tag nrho li na yog. Rau qhov kuv yog tus muaj hla hlo, ntse hla hlo, phem hla hlo na. Koj los toj xub kuv na yog. Koj tias kuv muaj pluag pluag txom txom nyem no ne, kuv kug no ne. Kuv hais li cas rau koj ntsej muag dev ruam, kuv tias kom koj nrhiav tus xam tus hnav lub tsho dub dub li koj hais na, tuaj txog kuv mam li muab ntaub ntawv nthuav xwb na. Kuv hais los koj yuav tsis ntseeg na. Koj tso koj tus lawyer, kuv tso kuv tus lawyer na, los mus sib tham xwb na yog, es wb mam nyob ntawd ntsia xwb na yog, mam nthuav ntaub ntawv ntsia xwb na. Ib hnub no koj nqa pes tsawg kis lus av thiab pes tsawg kis lus chiv na yog? Kuv nug koj na, kuv no nyob dawb noj xwb los yog, koj puas paub? Kuv tej neeg ua hauj lwm rau kuv tsis muaj txog phav lawm, muaj txog pua lawm, ze phav lawm lauj yog. Koj niaj hnub mus ua qhev xwb ne, zoo li koj, koj tseem khav los yog? Koj twb khav yuav foob kuv no ne, foob mas. Koj xav tau nyiaj ces foob kuv xwb yog, koj thiaj tau nyiaj os, koj mus foob lwm tus tsis tau. Tej zaum koj yuav yeej lub koob lub npe tab sis koj tsis tau nyiaj ne. Yog koj foob kuv mas koj tau nyiaj tau koob tau npe yog. Ntsej muag dev ruam. Tsam no kuv los piav txog tus ntsej muag zeb ruam thiab na, Zeb Lis na, ntsej muag dev ruam, ntsej muag dev xob txhiaj no na. Nws hais tias kuv tsis tsim txiaj no na. Tus zeb dev no na, ntsej muag zeb ruam no na, ntsej muag zeb teem taub no na. Nws nyob ntawm North Carolina na, tus zeb ruam no na. Ntsej muag zeb ruam, ntsej muag npua ruam, ntsej muag tsiaj. Koj twb nrog kuv tham ne, koj twb tham nrog kuv, koj twb hais rau kuv tias Mas Koj, kuv thov koj thiab es yog tias kuv hais tau Muas Tub Sab lawv tso tseg, koj puas kam tso tseg? Kuv tias tau kawg. Thiab koj hais tias yog koj hais tau kuv tso tseg, koj hais Muas Tub Sab lawv, lawv tsis tso tseg ces koj yuav tsis mus tom lawv lub xov tooj cua thiab koj yuav tsis mus txhawb lawv lawm no ne. Vim li cas thaum koj hais tsis tau lawv, lawv tawm tsam kuv, kuv ho tawm tsam lawv rov qab, koj ho los tuaj lawv tog cem kuv tias kuv yog dev tsis tsim txiaj, yog noob tsis tsim txiaj? Yog kuv tseem tsim txiaj koj mam li lav no ne. Ntsej muag dev tub sab, ntsej muag ruam, koj niaj hnub nqa xa rau ub rau no xwb ne yog. Ntsej muag dev tsis tsim txiaj. Kuv tib leeg xwb kuv muaj nyiaj hla hlo nej txhua tus ntawm nej na, nej puas paub li ntawd cov ntsej muag dev ruam? Kuv tsis khav theeb os, kuv hais qhov tseeb os. Qhov tseeb yeej mob na. Ib, yog hais qhov tseeb ces zoo li yus yog tus neeg khav theeb, ces luag yuav chim rau yus, npau taws rau yus. Ob, yus hais qhov tseeb ces cov neeg yuav raug mob, vim lawv xav tias yus thuam lawv es yus qhuas yus na. Cov ntsej muag tsiaj. Es koj tus ntsej muag dev tsis tsim txiaj ntawm koj na, koj ntsej muag zeb dag ntawm koj na, dev tsis tsim txiaj. Koj kom Muas Tub Sab neb nrhiav tus hnav lub tsho dub dub tuaj na. Tsuas tsuag lawm, thaum ub kuv hais tias kuv muaj ib lub school xwb, tam sim no kuv muaj plaub lub na. Kuv muaj ib lub preschool, elementary school, junior high school, lub high school tab tom ua yuav tiav rau lub 8 hli 9 hli xyoo 2024 no na. Es kuv hais rau koj tus dev tsis tsim txiaj no koj, nrhiav tus lawyer tuaj na, thiab kuv muaj ob lub tsev laus thiab kuv muaj ib lub tsev rau cov neeg npab vwm li nej cov vwm no nej na. Niaj hnub no kuv nyob dawb xwb na, kuv tsis ua dab tsi na, kuv nyiaj khwv rau kuv xwb na. Kuv muaj peb tug me nyuam, lawv puav leej ua hauj lwm rau kuv xwb na, tsis mus ua leej twg qhev na. Tsam no kuv los hais rau tus ntsej muag Ntshav Pim na, Ntshav Pim, koj tuaj khav saum no tias koj yog ib tug coj ntawm Hmoob no los? Coj ntawm Hmoob es nyob tsis muaj vaj tsis muaj tsev li koj los? Koj mus nrog koj niam nyob tsev laus xwb ne yog? Mus nrog poj ntsuam nyob nyiag poj ntsuam nyiaj ne yog? Es koj yog ib tug neeg muaj los? Thiab koj yog ib tug neeg ntse los? Koj tias koj yog tus muaj nyiaj no lauj, koj hais na yog? Koj hais tias koj yog ib tug neeg muaj nyiaj, tab sis koj mus nrog poj ntsuam nyob, koj mus nyiag poj ntsuam nyiaj ne, poj ntsuam rho riam yuav tsuav koj ne, koj tsis muaj chaw nyob, koj mus nrog koj tus niam ntxawm nyob, koj mus tsoob koj tus niam ntxawm thiab ne. Yus yog ib tug neeg nyob rau lub ntiaj teb no yus txiv yug yus los ne, ntsej muag dev. Ua zoo ib tug me nyuam ntawm yus txiv lub xub ntiag na, ua cas yus niam thiab yus txiv sib phiv yus ces muab yus niam thiab yus txiv sib nrauj na yog? Es yus nrog yus niam nyob es muab yus txiv ncaws tawm tsev na yog? Yog leej dab tsi na? Vim yus xav tsoob yus niam puas yog, ntsej muag dev? Koj tus ntsej muag Ntshav Pim khav theeb ntawm koj na, koj tias koj yuav ntaus kuv na yog? Txhob hais tso tseg mas yog. Teem kom tau, txhob nrhiav kuv na, teem kuv na. Hu kuv, tuaj ntsib kuv, wb mam sib ntaus kom legally rau ntiaj teb ntsia na. Hu news tuaj thaij ua si, hu Hmoob tuaj thaij ua si, tso tawm Facebook, YouTube kom Hmoob thoob plaws lub qab ntuj khwb no pom wb sib ntaus na, seb tus twg ntuav ntshav ne yog. Rau qhov koj xav ntaus kuv ne, koj twv yuav ntaus kuv ne. Nej pab ntawm nej, nej tias yog kuv tseem muaj lag muaj luam thiab nej yuav txiav nej tus qau na na, thiab yog kuv tseem kam ntaus nej cov xoom ob xoom tom nej, nej pab ruam tsab ntse pluag tsab muaj tom nej na, ces nej yuav txiav qau na na. Tuaj mas, nej xav pom ib tug txiv neej yawg zoo li kuv na na. Peb cov neeg muaj nyiaj muaj txiaj nyob rau teb chaws Amelikas no muaj coob tus na. tab sis lawv rau rau siab ua lawv lub neej xwb. Lwj mam thev vaj das npos kiaj npos xum, lawv hais li no na. Ces lawv rau rau siab ua lawv lub neej xwb, lawv tsis tau khiav txog leej twg. Tab sis lub ntuj yug tau kuv ib leeg xwb na, los nyob hauv lub qab ntuj khwb no na, ib tug neeg ntse, tus neeg muaj nyiaj, tus neeg muaj peev xwm. Kuv tsis yog ib tug neeg muaj nyiaj es kuv tias au tus loj pes nyoj dis, tsuav kuv muaj nyiaj xwb ces twg twg ciaj twg tuag tsum. Kuv tsis yog tus zoo li no na. Kuv yog ib tug neeg tseem kuv muaj nyiaj los kuv hlub tus neeg pluag, neeg txom nyem, tus neeg ruam na. Kuv tsis yog tus neeg liam es yuav caij tsuj txhua leej txhua tus na. Tus neeg twg liam, tus neeg twg tsw lwj, tus neeg tsw ntxhiab, tus neeg twg siab phem, kuv yuav tsum los tsuj tus ntawd na. Muaj coob tus yeej hais rau kuv mas hais tias Mas Kos, koj twb yog tus neeg muaj nyiaj npaum koj lawm, cas koj pheej los thab thiab pheej los nrog cov neeg ruam thiab cov neeg pluag txom nyem li no sib cav sib ceg dab tsi? Li pas tas kuv hais ntawd, txawm kuv muaj los kuv hlub cov neeg txom nyem, cov neeg ruam na. Kuv xav rub sawv daws tes na, kuv xav hlub sawv daws na. Kuv tsis cia cov neeg liam li Muas Tub Sab lawv cov ntawd los caij tsuj sawv daws na. No yog kuv tus cwj pwm na. Txawm kuv muaj npaum li cas nyob noj pw noj xwb los kuv yeej tig los saib kuv tsev neeg Hmoob na. Kuv tsis zoo li ib cov Hmoob nyob teb chaws Amelikas no hais tias peb li peb yog Hmoob Amelikas na, peb txhob sib cav sib ceg na, peb tsum sib hlub na. Yog Hmoob Nplog mas lawv ua yog tsis yog los peb tsum tsuj lawv tug nthi xwb na. Peb Hmoob Amelikas yog Hmoob Amelikas na. Kuv tus Mas Kos no tsis yog tus ntawd na. Kuv tus Mas Kos no tsuas yog koj yog Hmoob ces kuv yeej tias koj yog kuv tsev neeg li na. Tsis tas tias yog kuv xeem na, nyob lub teb chaws twg los yeej yog Hmoob na. Kuv tsis coj li cov Hmoob liam, cov Hmoob tsw lwj, cov Hmoob siab phem zoo li cov ntsej muag dev no na. Kuv thiaj tseem tseem Hmoob tiag tiag na. Tsam no rov qab los hais txog tus Muas Tub Sab no na. Muas Tub Sab nws hais tias nws yuav sawv los theej Nais Phoo Vaj Pov qhov chaw, nws yuav los tiv thaiv Nais Phoo Vaj Pov, ces nws los tuav Nais Phoo Vaj Pov lub koob lub npe. Ntsej muag dev ruam, ntsej muag wannabe, ntsej muag tub sab, koj ua tsis tau txoj hauj lwm no na yog. Ib tug neeg lwj neeg liam neeg tsw li koj, koj yuav cas ua tau? Tsis pub ib leej twg hais tau yus li na, tam nib xooj qhauj yus tsis tau li na. Tseem muaj kam los mus hais rau Nais Phoo Vaj Pov cov tub tias kuv yog tus yuav tiv thaiv Nais Phoo Vaj Pov na, nej tsis zaum tuaj hais dab tsi na, nej leej twg tseem tawm tuaj hais lus thiab ces kuv xyuas nej na no lauj. Nais Phoo Vaj Pov muaj dab tsi rau koj tiv thaiv na? Nais Phoo Vaj Pov nws twb tuag nws na, ua cas thaum Nais Phoo Vaj Pov nyob nws muaj teeb meem cas koj tsis pab? Es cas hnub no koj mam li tuaj tiv thaiv, koj xav tuaj yuav nws lub koob lub npe xwb sav, ntsej muag dev ruam. Ib tug neeg tsis txawj coj loj tsis ua kom me, me tsis ua kom ploj. Looj Vaj nrog koj sib phiv, koj mus hais Looj Vaj tus tij laug Nom Xyooj kom Nom Xyooj tuaj hais, Nom Xyooj hais tias Nom Xyooj hais tsis tau, koj cia li ua lwj ua liam, koj cia muab nyiaj mus ntiav cov neeg nyob tim teb chaws Thaib tuaj xab haib peb xim tias Nom Xyooj yog ib tug neeg deev lawv tus poj niam, muab hais ua lwj ua liam kom nws poob koob poob npe mus li. Pov tsim nyog koj ua li no mas yog, yog yus pab pawg cem thiab hais lus tsis zoo rau lwm leej lwm tus tsis muaj khuam cim, tsim nyog yuav tias txhob hais li nej na. Peb yog ib co paub tab paub cai, peb txhob hais li ntawd tsam poob koob poob npe. Cas yus tsis hais no, yus tseem tias muaj tseeb tiag tiag, muaj tseeb tiag tiag. Yus tseem yog tus rau ntua rau thiab kom lawv haj yam hais ntxiv. Koj puas yog tus coj tau ntawm Hmoob mas yog? Cov neeg sib cav sib ceg nyob rau hauv YouTube hauv no, kuv los cheem tau lawv ntau tus lawm lauj, kom txhob sib cav sib ceg lauj, ntau pab ntau pawg lauj. Kuv tsis zoo tus muam tub sab ntawm koj, niaj hnub ua kom teeb meem mas ntau zus ntau zus xwb lauj, ntsej muag muam tub sab. Niaj hnub no koj muab ntsej muag Sim Looj Yaj, ntsej muag dev ruam, ntsej muag Tsoob niam xib fwb ntawd tus poj niam coj los hais tias nws lub pim mas coj saw kub coj ub coj no, lawv niam thiab lawv txiv tuaj hais koj hais tias kom nyob twj ywm, tau tuag tuag twj ywm, tsav ntsis raug koj ntuas no thiab. Koj tsis pub leej twg hais koj li na, koj hais phem hais zoo los koj yeej yog tas li na yog. Koj ntsej muag dev tsis tsim txiaj koj na, ntsej muag wannabe na koj na. Kuv hais rau koj li no na, ntsej muag muam tub sab, nrhiav kom tau koj tus lawyer qhov koj twv kuv na, coj tuaj seb kuv puas muaj lag luam li kuv hais na. Yog kuv tsis muaj 100 phav dollar kuv cev kiag rau koj txhais tes thaj nthi. Yog muaj ces kuv thov nti qaub ncaug rau koj lub ntsej muag dev nkaus xwb na. Kuv cov lus hnub no kuv tsuas hais no rau koj ntsej muag tub sab ntawm koj na, koj tso tseg mus na, ntsej muag dev. Tsam no kuv ho tig los teb rau ib tug kwv tij, nws lub npe hu tias Hmoob Vaj Pov no na. Kuv tsis tau tias yog koj tawm tsam kuv, tab sis koj los comment rau kuv tias thaum kuv hais kuv qhov clip tas los na, kuv tias clip no kuv yuav los tham txog muam tub sab lawm no na. Es koj tawm los sau comment rau kuv tias Mas Kos, zoo nkaus li thaum ub koj tawm tsam Nom Pov sab, tab sis ua cas nim no zoo koj mus tham lus tom Nom Pov lub xov tooj cua, ua cas zoo koj nyoo thiab koj ntshai Nom Pov luaj. Kuv qhia rau koj, kuv tus Mas Kos no tsis ntshai leej twg. Nom Pov show the love and respect rau kuv na, koj puas paub? Nom Pov nab thwm kuv na. Nom Pov hu nrog kuv tham sab nraud thiab, wb yeej tham sab nraud na. Nom Pov yeej nug paj vaj ntawm kuv. Nom Pov yeej hais tias tub Mas Kos, tsev neeg Hmoob Lis koj xav tias twg twg yog tus muaj tshaj? Kuv yeej qhia kiag Nom Pov tias Hmoob Lis thoob plaws lub qab ntuj khwb no kuv yog tus muaj hla hlo lawm na. Kuv hais kiag no rau Nom Pov na. Ces Nom Pov hais rau kuv tias zoo mas tub, koj pog koj yawg thaum ub yeej yog cov neeg muaj koob muaj npe, neeg muaj nyiaj muaj txiaj. Nej cov me tub me nyuam muaj nyiaj muaj txiaj li nej, ua zoo li nej ces zoo kawg tsis poob noob lawm. Nom Pov qhuas kuv lauj, tsis ntseeg mus nug Nom Pov me. Nom Pov tsis cem tsis thuam kuv lawm lauj. Nom Pov hais li cas, yog nej leej twg tawm tsam kuv, tsis tas hais tias nej yuav yeej ib pob nyiaj na, Yog nej yeej ib txoj cai xwb Nom Pov yeej qhuas nej na. Nej puas paub li ntawd? Nom Pov li na, kuv yog ib tug neeg ntse tham mas xaj, kuv yog ib tug neeg txawj zam txim neeg na, kuv qhia rau nej paub na. Txawm tus neeg twg phem npaum li cas los yog nws los thov txim, nyoo nws lub txim, los yog nws los ua zoo rau kuv, kuv ua zoo rov qab tau rau nws na. Ho tus neeg twg nws yuav twv kuv, kuv yog tus neeg tsis tau ntshai leej twg. Tuag twb tuag na, kuv yog tus neeg zoo na na. Koj tsis tuag ces kuv tuag xwb na. Phaim di phaim yuj phaim keej phaim xab nab xwb na, ua neeg nyob na. Es txhob hais tias kuv yuav nrhiav koj na, txhob hais lo lus no na. Tub qaug lub ntuj thiab dav na. Ces lawv hais zoo zoo ces kuv muab xov tooj rau nej ces nej hu tuaj ces kuv zaum rawv hauv xas loos tos nej xwb na, qheb qhov rooj lug tos nej li na. Twg twg txhob los twv yuav ntaus yuav tua kuv, thaum kuv txheem lawm ua tsis tau txaj muag tuag na. Es hnub no kuv los hais no rau koj na, tus kwv tij lub npe hu tias Hmoob Vaj Pov na na. Kuv yuav tham txog Nom Pov me me na. Nom Pov mas nws yog ib tug neeg yeej hlub neeg thiab os, kuv qhia nej ncaj na, nws hlub neeg pab neeg na. Tab sis nws yog ib tug neeg yog koj tub qaug nws na, nws kom koj tuag kiag mus xwb na, nws tsis care koj na. Yog koj txawj thov txim los yog koj txawj nyoo nws, nws kuj zam koj thiab os. Nom Pov na, Nom Pov mas nws yog ib tug neeg thaum nws chim tuaj ces nws ua lwj ua liam kom koj tuag mus xwb, nws zoo no na. Tab sis koj ho txawj nyoo nws, koj txawj thov txim, nws zam txim rau koj thiab. Nom Pov yeej muaj qhov phem thiab qhov zoo os. Nom Pov tsis phem tas tas na. Nej cov no mas nej tias nej zoo zoo tab sis quav dev, nej paub dev, nej qo qau lawm. Kuv tsis qhuas Nom Pov. Nom Pov tsis zoo qhov twg kuv thiaj tsis zoo qhov ntawd na. Nom Pov qhov tsis zoo mas Nom Pov chim mas Nom Pov cem niam cem txiv cem kwv cem tij cem neej cem tsav ua lwj ua liam kom koj tuag mus xwb no na. Nom Pov qhov no na. Noj caaj no xwb ces Nom Pov zoo os. Ho kuv mas kuv yeej tsis lam cem nej os. Noj caaj ces nej cem kuv ua ntej mas kuv mam cem nej xwb na. Nej hais txij li cas kuv hais txij li ntawd xwb os. Es kuv hais li no, kuv cov lus tham ces muaj li no xwb na hnub no. Kuv daim video tawm tuaj tshiab no ces kuv yuav los mus tham txog tus kwv tij nyob tim Nplog teb lub npe hu tias Ntxhoo Vaj no na, tus tiab tiab ntawd na. Kuv yuav mus tham txog nws me me na, tsis cem nws tab sis tham me me rau nws. Ces sib ntsib dua lwm daim video, ua tsaug.